Kawl Lai Siangtho bek nei ka hih ciangin ah Kawl Lai Siangtho sim in ah. ရောမ အခန်းကြီး 10 အခန်းငယ် 4 maw, tua pan, tua pan hong sim. ယုံကြည်သောသူအပေါင်းတို့သည် ဖြောင့်မတ်ရာသို့ ရောက်မည်အကြောင်း ပညတ်တရားသည် ခရစ်တော်အားဖြင့် စုံလင်ခြင်းရှိ၏။ I Lai Siangtho tungtawn in ah ei thu um mite in ah i upna, upna nei, Pasian thu um upna nei mite in ah thuman thutakin ngamta in ah amau i upna hangin hih thukhunte Pasian a dingin ah a kicing hi, ei a dingin ah zong a hoih mahmah cih dan in ah, tu-in ah thu i hunte a banban a pai tu hi ning la, a masa pen in ah thupulakna hun hisak ni, a tuamtuam pulak ding om a leh thupulakna hun hisak ni. Keiman hong pulak ning ei mite. Pasian in hong ompih in ah tuni hih bangin ah Zomi ki-uapna group pan a mite, cidam ludam taka ei teng hong kimusak thei Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tua ciangin ah a diakdiak in ah hih takah Cingta, ken bel Cingta ci-in mite. In ah amah pen Cing hi in ah amah i phone tawh hong suaksak in maw. Amah pen eite sungah bangci dia mi thak hong suak ve maw. Mi thak hong suak in ah hih Zomi ki-uapna thu tawh kisai themkhat keiman gen nang nei nuam ing. In ah lai sungah zong i gelhsa mah banga, kihona sungah zong i kigensa mah banga mite. In ah hih Zomi ki-uapna tawh kisai in ah hih Zomi ki-uapna in bang tupna bang ngimna nei hiam cih leh a dahte dahpih ding cihna tawh kisai in mite hih Zomi ki-uapna kinei hi cih hong pulak masa nuam ing. Tua ciangin ah deih loh pen in ah Kawlgam a om i nu i pate khat peuhpeuh mite nusiatna, i u i nau i pianpih lai guizomte khat peuh in ah nusiatna sihna manna a neih leh hih Zomi ki-uapna group member sungah a om a tanu a tapate in mite Kawlgam sum a maw 20,000 tawh dahpihna nei nuam hi hang cih tawh kisai in ah hih Zomi ki-uapna kiphuankhia hi cih tua hong pulak nuam ing. In ah a diakdiak in ah tuni tak a mi thak ci ni maw, mi thak hih Cingta pen hong kihel theih manin ah ama tungah zong lungdam mahmah hang in ah nak takpi in lungdam hi cih tua teng kei lam pan mite hih Zomi ki-uapna tawh kisai in ah tua ciangin ah kal khat khat vei ta pen hun kibawl zel in ah hih hun i bawlna pen bang hiam cih leh eite pen gamdang a kiom ciat tua ciangin ah khat le khat pen kipattahtohna hi. I hih theihnate pen sit lo ding a, i hih theihna sunsun thungetna ahi zongin ah, lasakna ahi zongin ah, thugenna, Lai Siangtho simna ahi zongin ah tuate tawh kitawkhin ding hang a, tuate tawh tha lakhawm ding hi hang cih mite hih Zomi ki-uapna panin ah a kingaihsun hi cih tua keiman hong pulak ning in ah den ciang a kisam bangbang mite hiah Cingta amah le amah zong hong kimeihsiat hen cih mite a khua a tui ahi zong Kawlgam a omna ahi zongin ah amah i nasep dante ahi zong mite amah le amah kimeihsiat theihna ding cih tua kei i hun tua zah hisak ni ei le hih Zomi ki-uapna tawh kisai in ah a thukhun dan hong gen pak hi ngei eh, lungdam mahmah ei maw. Dam ei. Tu-in ah tuni a maithak a kimu lawm sanggamnu in ah amah le amah hong kimeihsiatna hong nei hen aw. Amah le Kha Siangtho i muakna in khut beng ciat ni. Hello. Hello, nitak pha maw, kuamah kim nitak pha. Kei pen ka min pen, ka minpi pen Cing Sian Dim maw. In ah ka min neu pen Cingta, Cingta cih pen ka nute ka neu hang kipan hong phuah maw. In ah ka Facebook ah Grace Cingta ci a ka at maw. In ah tuni tak no teng tungah lungdam ing, kei zong hih dan a ka hih theihna ding a pen Pasian in lampi hong hon sak maw. Zan Kawlgam ah ka omna pen, ko ka khua lui pen Poklak maw. In ah tulaitak ka om uh na pen Singhunau ah om ung ci hong gen nuam ing ei. Tua ciang tulaitak ka omna pen China Macau maw. China Macau hi in ah ka nasep pen mi inn nasep mah maw, mi inn na teng, mi inn nasem mah hi in ah. Nidang pen hun pen stay out, stay out, a pualam pan a kuan khia mawk lo, Malaysia dan khong mah a zingsang a kuan nitak a ciah tua dan a hun ngah ka hih ciang a, tun pen hih dan a Pasian a ding a ka hun neih sunsun pen zang khe thei ing ci hong gen nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam huai peuhmah ei. Kei hun tua ah ci ni ei, lungdam ei, ka pa aw kitel hia? Kitel mah ei. Lungdam peuhmah ei leh, hih bang a tuni a maithak kimu hi ciangin ah, mailam ah zong kalsuan toto in ah nuamtak in ah Pasian thute kikum khawm in ah, ei kha i sungah unau sanggam teng hih bang a Pasian in ah a om khawm ding, a kimu khawm ding a hong siamsak ahi Topa tungah zong lungdamna ko hang. Tua in ah i hunte a ban zom in ah gen nop i thu lak lungdam kohna i zong, teci khan ah, teci khan nopna i zong tuamtuam gen nop, mimal khat ciat gen nop i neih a leh lungdam kohna le teci khanna zong nei ni, tua a hong hi ni, tua nei nuam uh mah leh. Om lo maw? Tua leh i hunte a maban zom in ah, tuni tak a hun hong neisak ding in ah Lam Nung Ia, amah in ah Pasian thu a phawk bangbang le a theih dandan in ah i tungah hong hawmsawn ding in ah, amah tungah i hunte a ap hi a, amah le Kha Siangtho i muang lai in ah ka pen cian hi. Lungdam ei le, tuni hih bangin i kikhop thei maw, cidam ludam in i tengah i kimuh thei Topa thupha hi ei le. Tuni Lai Siangtho ka sim ding kong tel pen sim ding ei maw le. Efesa a lian 5, tang 15-na pan 17-na maw. Tua ahih ciangin hoihtakin kingaihsun in gamta unla, mihaite bang hi lo, mipite bangin gamta un. Tuhun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh a hoih lamin zang un. Tua ahih manin hai om mawk kei unla, Topa in bang a sem dingin hong deih ahi hiam ci-in kan un ci. Amen. Tua hi-in ah Lai Siangtho sungah a vekpi a a kisiang siset a kigelh kei nei ciang a maw. No zong tel nu cin a, a zai a i gen ding bel bangmah om nawn lo maw. Tua ka cihnopna pen hih dan a kikhop i bawl zong Topa i deihna mah hi-in ah, ei zong Topa in bang a sem dingin hong deih ahi hiam ci-in kan un a cih pen i kankan nawn ding hi nawn lo in ah, i vekpi i theihsa maw, naupang zong kihon i hi nawn lo i ciang a tua i sep zawh ding thupi maw. Amen. Hi-in ah mailam zongin i bang a i group mangthangsak lo dingin ah maw, i group pen hih sang a a kip zon ding i vekpi in hanciam ngeingai ni inla, khat le khat i thanem ciang tha kipia dingin ah maw. Amen. Tua dan hi toto leng pen mi tampi i theih loh hang a maw, ya, a king a pawm pan a hih dan a i kikhop pen Pasian hong thei hi ei ciang a Pasian hong a lungkim peuhmah dingin ah. Tua hi ciang a mailam kalsuan toto ni ci-in i vekin tha hong pia nuam ing, tua teng hi inteh. Tung teng hoih lo kiang a ap ni maw le. Amen. Amen. Amen ah kicing mahmah hi tu hun a, Lai Siangtho hong sim bel hi, Lai Siangtho hun pen tu hun linlian a bang a hun sia hun neih ciang a tua Lai Siangtho pen Pasian in a na ngelsa mah bang a hun hong pai dingte, mailam a hong pai dingte Lai Siangtho sungah a vek a a na gelhsa in ah, tua pen damdam a hong tangtung toto Lai Siangtho sungah, mualte kong hun nunung ni ciangin mualte kicim ding, tui khang ding, guah zu ding, kial tung ding, pulnate om ding cih dan khong pen an Lai Siangtho sungah a pek a om gaisa in ah, tua pen damdam a hong tangtung, hong tangtung in ah, tua tuni a sanggamnu hong sinkhiat a, Lai Siangtho zong pen tua a tangtung ta hi in ah, ei pen i muang om lo ding a, Pasian hun nunung hi ta ahih ciang a, Pasian thu tawh i nuntak kimciat ding in ah, a kuamah peuh in ah i phawk ding in ah, i Lai Siangtho in ah, i Lai Siangtho le i sanggamnu in ah, aman a lungsim sungah Kha Siangtho in ah theihsakna, bang hi a telsiamna na na pia in ah, i tuni a Lai Siangtho hong sim sanggamnu tungah lungdam peuhmah hang. Ei thangah huai peuhmah hi, i Lai Siangtho dan in ah i gamtat ding in ah a kuamah peuh tha la ciat ni ci in ah hong gen nuam ing. Tu in ah, nunte ban zong in ah, hih thungetna, thunget khopna nei ni la, thungetna ding a, bang hel nop maw, a tuamtuam om leh tuate pulak ding, tua khit ciangin i vekin a hon thunget ding hang a, i thungetna a tawpna penpen le tawpna thungetna, a tawp hak penpen ah thuzawhna, thukhupna hong nei ding maw. Ina, tu ina, thungetna ding a, thungetna sungah i phawkte pulakna hong paisak ni. I pum ciat ina, i deih, thungetna sungah hel ding a i deihte. Kei thungetna a nong phawkpih ding uh, tawmcik khat hong ngen nuam pak ing. Tu laitak ka inntekte bel gilo bel gilo lo in, a hiang bel khasum pen pongman lo ahih ciang a taikhia nuam maw. Ka taikhia nuam pen kithawi hong kikhawi khin ta. Ka khasum a bek a ci keng, kha khat ai bek maw, hong pia leh kei zong taikhia ding ci a ka ngaihsut hi ven. Hong pia nuam lo e maw. Hong pia nuam lo, tai ding le hong phal lo, khasum le hong khaksak lo ahih ciang a tua teng tawh ka lung bel ke mahmah se ven. Pasian deihna a om a leh nuntakna hamsa, khual a kizin hi ta in khasum pongman a hong piak lo, hong piak lo pen Pasian in zong ka taisat hang zong Pasian in zong hong mawhsah kei in teh ci kei le kei zong kha kipia zel e maw. Ahih ciang a mun khat peuhpeuh pan a ka haksatna khat peuhpeuh ka ngah thei a leh agent a va ciah nuam ing. Tua ciang inntek dang laih ding maw, inntek dang laih ding zong a, pi hoih pu hoih ka ngah theih nading, tua thungetna hong phawkpih un ci. Tua hi va kei tuni tak lungdam. Dam mahmah hang ina, thungetna tawh kisai ina, hih tuni tak a hong kihel thei lo, mate, Zomi gup ki-uapna gup sung pan a zong tampi tak om lai ahih mana, mate, tua i lawm i gualte phawk ni ina maw. I lawm i gualte hong kihel thei lo te a ding ina thungetna nak takpi phawk ni ina. Tuna a ban zom ina thungetna tua hong pulak khete bek tham lo ina i lawm i gual hong kihel zo lo te a ding zong, tua le i gam i lei a ding le, i bang a hi i group zong mailam hun ah hoih tak a, a kiptoh nading, mate, a tuamtuam i phawk bangbang ina ei haksatna tek a kuamah ciat i phawk bangbang thungetna hel ni la, a tawpna le thukhupna tawpna pen, a tawp hak penpen a pen, tua tawh amen piakna i hun zawh na ina nei ni. Tu ina thungetna kipan ni, bek ina hon thungetna nei ni le. Halleluiah, Topa lungdam ung ei. Tuni na tate cidam ludam takin ah nong cing nong kem a, hih bangin na hoihnate pulak khawm thei dingin, nangma thu le late pulak khawm thei dingin cidamna ludamna nong piak manin lungdam ung Topa aw. Aw, nangma hoihna hi kei leh na tanu na tapate hih bangin Topa aw, kimu khawm thei lo ding ka hih manin, nangma hoihna hang hih bangin Topa kimu khawm thei lo ding ka hih manin Topa aw. Mailam ah Topa hih Zomi ki-uapnate thupisak semsem in, Topa nang ngai Topa takin lungdam ung ei Topa, nang hoihnate a ni a ni in, kal khat khit kal khat tawh nong kilangsak semsem a, na hoihnate tawh nong tel semsem manin lungdam ung ei Topa Pasian. Aw mailam ah Topa aw, hih bangin ah Topa aw, nang hoihna thu, na hoihnate kikuan khawm thei zel dingin, na tanute, na tapanate, ka omna ciang ah kipan na lungdamnate, sepna bawlnate hong pia in. Tuni a hih zong sungah kihel thei lo na tanu na tapate ka phawk uh hi. Aw cidamna lungdamnate hong piaksak in la. Aw amaute in a sep senpi lohna panin senpinate, pi le pute tawh kilem lohna panin pi le pute maipha lohna. Aw haksatna lote sungah theihna Lungdam ung Topa, nangmah hih bangin, aw nangmah hoihnate, aw hih Zomi kiuapnate, Topa ka tup ka sawnnate, aw nangmah nong theisan hi, kei a ding hi lo hi Topa aw. Hih group sunga om memberte a ding hi Topa, Topa Pa, aw, ahi zongin Topa, nangmah hih bangin ka tup ka sawnnate, ka gupte hong thupisak semsem inla, nangmah hong kanto semsem ta in. Aw nangmah hong picingsak semsem ta in. Nakpi takin lungdam ung Topa, tuni hih hunte sungah nawngkaina buaina bangmah haksatnate om het lo in, nuamtakin Topa nangmah na tanu na tapate nong kihelsak a, aw na hoihnate tawh na vangliatnate tawh hong tuam semsem inla, mailam ah hih sangin a nuamzaw le mailam ah hih sangin a thupizaw semsem in. Aw nangmah na tanu na tapate nangmah hoihnate pulak khawm ziahziah thei dingin thupha hong pia ta in. Lungdam ung Topa, nangmah hunte a pat pan, aw laizang a tawp dongin nuamtakin nong gualzawhpih ta in la, zingciang sepna bawlnate ka neih lai hunte uh zong nangmah nong pia ta in, ci-in nuntakna Amen. Amen.